Быйылгы дьылым былдьаһыктааҕын быдан анараа өттүгэр урукку дьылым охсуһуулааҕын улаҕаа өттүгэр ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах уолан тугут тууруулаах орто туруу дойду диэн ананан айыллыбыта эбитэ үһү. Кыттыһан үөрүөххэ Хотугу, хотугу суһум Тиийэхтин эйиэхэ Сахалыы, сахалыы уруйум Чаҕылла тураҕын хорсуттар уоттара Төлөннүү сүрдүгүн хоһууттар куттара Чаҕылла тураҕын хорсуттар уоттара Төлөннүү сүрдүгүн хоһууттар куттара Хас мазон сүрэхтэй эрэли, эрэли кэрдибит күнү Дууһаҕы силлиэҕи муммуту, муммуту Булларбыккыный Чаҕылла тураҕын хорсуттар уоттара Төлөннүү сырдыгын хоһууттар куттары Чаҕылла тураҕын хорсуттар уоттара Төлөннүү сырдыгын хоһууттар куттары Чахылла тураҕын хорсуттар уоттара Төлөннүү сүрдүүгүн хоһууттар куттара Чаҕылла тураҕын хорсуттар уоттара Төлөннүү сүрдүүгүн хоһууттар куттара Хотугу сулуһум хоһооммор улумай Бу сиргэ мин соргум үттүүрүнэн салай Хотугу сулуһум хоһооммор улумай Бу сиргэ мин соргум үттүүрүнэн салай Эн салай Үмүт үтүө күнэн кэлбит кэрэ чааһынан Сахам сирин олохтоохторо бүгүн долгутуулаах күн, бүгүн дьоруо күн. Саха телевидениятын түһүлгэтигэр эдэр олоҥхоһуттарга аналлаах Олоҥхо баатыл күрэс номнуо түмүктүүр күнэ үүннэ. Онон бу бырайыакпыт төрдүс төгүлүн ыытыллар. Бу күрэскэ биһиэхэ 10 кыттааччы кыттыыны ылбыта. Онтон бүгүн биһиги билиэхпит Кылаан Чыпчаал көрөөччү биһирэбилэ кэскиллээх олоҥхоһут анал ааттары кимнээх сүгэллэрин билиэхпит. Онтон бу санатабыт тэрээһин биһи республикабытыгар төрүт тылын харыстыыр уонна сайыннарар бырайыак чэрчитинэн ыытыллар. Онтон бүгүҥҥү биэриигэ алта кыттааччыбыт кыттар. Кинилэри кытары билсиэххэйиҥ. Айтал Винокуров, Марфа Амосова, Никита Аянитов, Сандара Слепцова, Полина Горохова уонна Эрик Егоров. Биэс эпир устата кыттааччылар таһымнарын, бэлэмнэрин олоҥхоһуттар, музыковедтар, фольклористар, тыл үөрэхтээхтэрэ, учуонайдар уонна бу эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар дьон ырыттылар. Бүгүн кимнээх кэлэн быһаараллар диэрэбит буоллахха, Валентина Бачонина, Саха Республикатын Духовнаһын Академиятын академига, Саха бэчээт сүбэһитэ, Валентин Исаков, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, норуот ырыаһыта, Олоҥхо тыйаатырын артыыһа, Елена Протодьяконова, научнай-методическай үлэҕэ уонна тас сибээскэ Олоҥхо киинин фольклорга сүрүннүүр специалиһа, Олоҥхо ассоциациятын общественнай тэрилтэ вице-президена, Былатыан Ойуунускай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата. Олоҥхолоон оҕонньор оллоонноон олорон эрэ олоҥхо номоҕо оҥостон аан иэдайдайыллыбытын, алаҕаркаан тэтэгэркаан алтан далбардаммытын, дьэрэкээн ойуу курдук дьэргэлдьитэн киирдэҕинэ эриэккэ соҕустук этэн тыынан истэҕинэ, унаар-мунаар көрбүт урааҥхай саха барахсан нохтолоох тойон сүрэҕэ долгуйан «Ноо!» диирэ эбитэ үһү. Ити кирдик тылларынан Былатыан Ойуунускай айар үлэтин чыпчаала буолбут 30 суол олоҥхоттон оҥоһуллубут Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхотун киириитин ойуулаан, дьүһүннээн этэн турар. Бу олоҥхо 1905-1962 сыллардаахха бэчээттэнэн тахсан, күн бүгүнүгэр дылы уонча араас омук тылынан тылбаастанан турар. Онон бүгүҥҥү биһиги биэриибит Үс түһүмэҕинэн ыытыллар бастакы икки түһүмэххэ эһиги күндү көрөөччүлэр көрөөччү биһирэбилэ анал аат кыайыылааҕын быһаарар СМС куоласкытын ыытаҕыт. Ол эбэтэр 55 33 нүөмэргэ НВК диэн суруйаҕыт, тэйэҕит уонна сэргиир сэҥээрэр ыччаккыт нүөмэрин суруйаҥҥыт куоласкытын бигэргэтэҕит. Бүгүҥҥү бастакы түһүмэхпитигэр биһиги кыттааччыларбыт Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхоттон быһа тардыыны араас омук тылларынан толорон иһитиннэриэхтэрэ. Ол курдук, бастакы нүөмэрдээх кыттааччыбыт Эрик Егоров, Егоров турецкайдыы олоҥхолуоҕа, иккис нүөмэрдээх кыттааччыбыт Айтал Винокуров эбээннии тылынан олоҥхолоон иһитиннэриэҕэ. Үһүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Полина Горохова французскайдыы, төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Никита Аянитов английскай тылынан, Бэһис нүөмэрдээх кыттааччыбыт Сандаара Слепцова нууччалыы тылынан уонна алтыс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Марфа Аммосова английскай тылынан олоҥхолоон иһитиннэриэхтэрэ. Бастакы ханатан өссө биирдэ этэбин күндү көрөөччүлэр, бастакы уонна иккис түһүмэх ыытылларын тухары эһиги биэһин 33 нүөмэргэ сөбүлүүр, таптыыр, сэҥээрэр олоҥхоһуккутугар СМС куоласкытын ыытаҥҥыт кыайыыга кынаттыгыт. Дьэ, бастакы түһүмэхпитин саҕалыыбыт доҕоттор. Бастакы нүөмэрдээх кыттааччыбыт Эрик Егоров. Билигин буллаҕына ысымыс куоластааһыны билиһиннэриэхпит, онно ролигы көрөҥҥүт ким ханнык нүөмэринэн кыттарын, куоласкыты ыытыргытын чопчулаан көрүөххэйиҥ. Болдьохтоох өтүгэн төрүөттээх халаам оҕус маннык курдук тыллаах эбит үһү. Тылым маннык курдук. Аан иэдэйди диэн ананан айыллан, ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах уол. Таҥаһынан алын сэбин саптан мааным сыйдаҕан буолан быһыы-таһаа быакайан дьүһүн бөдө сылбайан сирэйин Дьэ курдук биһиги кылгас ролигы сюжеты көрдүбүт. Куоластааһын күндү доҕоттор аҕыс аҥаар чааска дылы ыытыллыаҕа. Онон сүүрүү готтары бу дьохсооттоһо туралларын курдук бэлэм олоро буолуохтааххыт. Куоластааһын саҕаланна аҕыс аҥаар чааска дылы. Дьэ уонна бастакы түһүмэхпит биһиги кыттааччыларбыт араас омук тылларынан Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхоттон быһа тардан иһитиннэриэхтэрэ. Ол курдук Эрик Егоров турецкай тылынан олоҥхолоон иһитиннэриэҕэ. Баһаалыста. Гелларышында, валесындаркинда, порветалкинара борукинда, аҕыс куттаах алландандал феркендале, аан алахчын аҕыс баттахтаах андалкиндара, харылындасын бурукалгине, фуллеппинстан гинедебей, алкиндору билесин далрекин, ареллахтын даребеле. Антон Боталкинда сандалыби, олутто олорун торкинда, алым мүшенскинда теме, Аллары ту алқын толбар парпал кенда мылтылда индөлі бо сыды. Быстыргылын бестергінім ыртойын ырылырыроду албан ышкынжылыктыгыным ылмырыстыамым ыртыргым басталғырымын чыскыры умзулы чыстыргы ылындық чоргондурул ылыттыны талдыргым өсті бойың бұқсылым дөрі жөрігінді лоргосты Ну, ити курдук турецкай тылынан биһиги Ньургун Боотур олоҥхобут быһа тардыытын иһиттибит. Онтон дьэ эбээн омук тылынан хайдах эбитий? Айтал Винокуров. Тэмтэстиктэй нэкэддэн, эҥси бэтэв, курални куталкан, күн деребине букатир Ньургун Боотур дьор наллан эмдэни эҥсиддэн эллинниккен биччэгэннэр. Ичэлдэ эрбэтибэн арканды көйөн йогалткан нөлтен ургут ханиван дюсо чонду юнөпче Төрү чынду анипчы Хоторанду нулга киттенду Гелевун дьэ хотортанду Сенче Гелев хайнибун өтүн тарaf өтүн тараф төреми укчанникен битче. Декирдик эреккес түгэн бола турар. Онтон өссө уустугурдан биһиги иккис үһүс нөмірдәк кыттаачыбыт Полина Горохова француз французскайды олоҥхолоон иһитиннэриэ. Вас трепeur cette étoilée d'une langueur sans mesure, aux limites invisibles, large elle était, échappant à l'étreinte cette vallée. Il eut semblant apercevoir de tas de nages lumineux, c'est ainsi que la peu de cheveux blancs lui apparurent. Il eut semblant discerner une masse de paillettes de glace, cette d'autre peu de vaches noires. Ainsi lui apparut cette terre généreuse. Il regarda plus loin. Au nord de cette vallée, c'était à non pas de thé, une fumée bleue qui se déroulait, celle de neuf grands Moghols Urasa. Elle cochait clair Urasa d'été, plus longue des têtes rondes étaient réunies. Dans un nuit sans étoiles. Voici comment ce pays se lèvera à ses yeux, celle qui est au cœur à huit bords ondulés, tel originel, mer la terre portée, juste au milieu, celui qui pousse, embellit, apparaît, celui qui porte huit branches, l'arbre sacré nommé Arcuduc-Mas, l'écorce épaisse. C'est un arbre énorme, droit, fleuri, imposant. Spectateur de cette scène, il arrêta son cheval et attentivement scruta chaque détail. Euh, en Yakout, elle élève euh, semblable à légèrement dans la vallée. Prospérité урой, que vient la joie айкыл, que vient l'allégresse Мичел. Дәрі төрдүс нөмірді кыттааччыбыт Никита Аянитов английскайды олоҥхолоон иһитиннэриэ. Хөрүтүс, хөрүтүс, Hamadifes yukşün hadeaya yubos So we don't know who you really are. You used to squeeze little babies with those hands. You used to kick little calves with those feet. You dirty long face, timid jibiriden, listen to me. Your master Toyan is here. Mighty Nurgun Batur hit him so fiercely he tore apart his skin. Буя, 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 кам, дуя, кам. Toyan uncle, wait a minute. How strong and powerful you are. Save me, I kneel down in front of you. Абытакы, каракы. How could the bloodthirsty warriors listen to him? They cracked him like a log. They rumpled him like a whip. The middle world, even a wind with three peaks, did not blow over his head. Even a rumpled, even a draft with six rays did not blow under his feet. That was what our Olonkho was about, the life and adventures of the best Urankais, whose wealth was inexhaustible, whose future and unshakable. Ну, дьэ онтон халгыы Сандара Слепцова нуучча омук тылынан биһиги олоҥхобутун быһа тардан билиһиннэри. Через 30, через 30 грозных дней и ночей, незыблемая под ударом любым, несодрогаемая толчком, несокрушимая ничем, необразимая ширь бедственного нижнего мира, трижды прогрохотав, содрогнулась она. А, туя, а, а красавица Туяра Мако от, с волнистой девятисаженной косой горько зарыдала она, громко закричала она. Ай, страшно мне, ай, ужасно мне. Ах, я в бездне, в плену, в беде, покоя и счастья мне не видать, хоть суждено мне стать женою твоей, я никогда не рожу от тебя детей. Счастливою судьбой. Дьэ уонна алтыс нөмердээх кыттааччыбыт Марфа Мосова английскайды олоҥхолоон иһитиннэри. The people of Айхан said in joy, Айхал, the people of Urankai Sakha cried in merriment, Urui. It was time for the magician of nine skies, the sorceress of eight skies, their dear sister Ayi Umsur and six kind Udagans to return home, so they spoke the words of farewell. Do mi ni dom dom we have made your destiny to be the Hurangay. We have given you the happiness to be Saka. We have made your future to be human being. May Eden be by your side. May Corona be with you. May the future your children we have made happiness. Cold will not blow under your feet. Free frosty winds will not blow under your feet. Уруй айхал, уруй туску, до ми ни дом дом. And the people of upper world flew up, the mighty and great frosty lap. And the people of Sakha Urankhai called the, their flyer horses and go to the back their motherland. Дьэ ити курдук биһиги олоҥхобутун, Ньургун Боотур олоҥхону биһиги кыттааччыларбыт алта араас омук тылынан олоҥхолоон иһитиннэрдилэр. Бу биһиги улуу айымньыбыт муҥутуур чыпчаала буолан, таһымын үрдэтэн, бу норуот тылынан уус-уран айымньытын баайын быһыытынан мэктиэтэ туоһута буолаллар. Дьэ уонна биһиги дьүүллүүр сүбэбит санаатын истиэхэйиҥ. Мин бастаан хас биирдиигиттэн ыйытыам этэ. Эрик, эн туурак тылын илэ чахчы истибитиҥ да? Хуохлэм. Айтал, эбээннии тылы төһө элбэхтик истибиккиний? Мин үөрэнэ сылдьан Акулина Петровна Таразия саҥарарын һээдьэлиирин истибитим. Полина, эн французтуу үөрэтэҕин дуу? Аха, мин оскуолаҕа сылдьаммын тохсус, онус, уон биирис кылааска үөрэппитим. Никита? Английскайы олоҥхо көмөтүнэн үөрэттэ сылдьабын. Онтон тус бэйэҥ английскайы маннык диэн төһө билэҕиний? Атын бу ааспыкка үһүс түһүмэхпитигэр кэлэн кыттарбытыгар олоҥхоннон үөрэтэр быдан чэпчэки курдук эбит дии санаатым. Английскай тылын үөрэтэргэ. Сандаара, төһө элбэх бу олоҥхону ньууччалыы аахтыҥ? Бу аан бастакы аахпыт олоҥхом Аан бастакы нууччалыы. ааҕыҥ да? Ото Ньургун Баатыра так барытын почти нууччалыы аахпытым. Просто Марфа? Мин оскуолаҕа английскай тылы үөрэппитим уонна бу институкка үөрэнэ сылдьаммын соҕуруу дойдуга үөрэнэ бара сылдьан онно английскайдык эстэр этим. Саамай, саамай дьиктитэ диэн мин холобурум бу Эрик тугун олус наһаа сэргии иһиттим. Тоҕо диэтэххэ наһаа үчүгэй баҕайы интонация иһиллэн тахсар. Ол баҕар сахалыы тылы кытта алтыһарыттан буолуоҕа. Ити курдук атыттар хайтах эрэ дьэ бу ньууччалыы эппит оҕоттон ураты уопсайынан хайдах-туох диэн эппиттэрин сатаан өйдөөбөт буоламмын сыаналыыр кыаҕым суох. Үтүө киэһэнэн буоллун. Бу ураты эйгэлээх оҕолорбут кэлэн маннык кытта сылдьаллара олус үчүгэй. Олус интэриэһинэй түһүмэх буолла дии саныыбын. Уонна бу оҕолорбут төрөөбүт тылларыттан ураты атын ханнык баҕарар омук тылын баһылыахтарын сөп диэн бу маннык сайдыы таһымыгар тахсыахтарын сөп диэн холобура бу түһүмэх кинилэри көрдөрөр дии санаатым. Онуттан олоҥхо сүрүн уратыта толоруллуутугар дии. Онно суолта ууруллуохтаах. Онуттан бүгүн бу онуттан олоҥхобут саамай сүөгэйи сүмэтэ тылыгар буоллаҕа диибит да. Ону тыл ол суолтатыттан эрэ буолбатах. Онуттан бу тылбаастаабыт дьоннор, бу тылбаасчыттар биһиги олоҥхобут бу саха тылын интириэһиргиир буолан, суолта биэрэр буолан, саха культуратын эмиэ интириэһиргиир буоланнар бу тылбаастары наһаа үчүгэйдик олох тылбаастаабыттарын били үөрэхтээхтэр бэлиэтээбиттэрэ баар ити кинилэр суруйууларыгар. Онон сүрдээх үчүгэй тылбаастан бу эһиги бу кэрчиктэри ылаҥҥыт. Онуттан бу аҥаардас холобура тыл суолтата эрэ буолбакка, тыл хайдах этиллэриттэн эмиэ бу туох таххар буоллаа дии олоҥхо толоруллуутун суолтата. Онуттан холобура хас биирдии толорооччу билигин бу толорор кэмигэр хайдах турукка сылдьара көстөн таххар, ону таһынан кини чэ куолаһа чөллөркөйө, кэрэтэ, хайдах этэрэ кудулуччу таххан иһэрэ, ырыата-тойуга. Онуттан төһө даҕаны бу атын омук тылынан толорбуттарын иһин бу үгэһи тутуһан били ыллаатылар, туойдулар, эттилэр дии санаатым уонна көстөн олорор буоллаа дии. Холобура атын омуктар манна студеннары ыҥырбыт эбитэ буоллар үчүгэй буолуох эбит дии санаатым. Тыллаах өйдүүр дьоннор уонна кинилэртэн төһө өйдөөтүгүт диэн ыйытыахха сөп эбитэ буолуо. Онно холобура омуктуу онуттан туох диэххэ сөбүй? Онтон бу маннык истэн олордоххо, бу олоҥхо толоруллар, онуттан кини бу сэһэнэ ырыата-тойуга сөпкө тутуһуллан толорулунна диэн мин холобура биир бэйэм сыаналаатым. Махтанабыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги кылгас угуйукка барабыт, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үмүт үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр эһиги быһа эфирга Олоҥхо Баатыл. Түмүктүүр түһүмэҕин көрө олороҕут. Онон биһиэхэ бу эдэр олоҥхоһуттарбыт алта араас омук тылынан олоҥхолору көрдөрдүлэр. Чэр онно билигин Сандаараттан ыйытыахпын баҕарабын. Олоҥхо эйиэхэ тугу биэрэрий? Миэхэ олоҥхо буллаҕына бассын туран тугу биэрэр буллаҕа дии. Оттон маннык туох бу биһиэхэ сахаларга маннык тохпутун сүтэрбэтин гына оннук тохтихаби тылбытын сүтэрбитин дорҕооммутун сүтэрбэт гына ол оннук наада миэхэ бастан туран оннук киһинэн буллаҕына мин бэйэм олоҥхон кыра эрдэхпиттэн хайыым буллаҕайа дьарыктанабын аха ол иһин тохтихаби Иһин биир илдьэ сылдьаҕын. Син биир илдьэ сылдьабын буллаҕай. Сөп. Отон нууччалыы олоҥхолоотун дьэ. Хайдах эбитий дьэ нууччалыы олоҥхолуур? Ыарахан эбит дуу? Судургу дуу? Туох буллаҕын нууччалыы хоһоон хайырга интригэ маатик үөрэтэбин. Но олоҥхоҕо буллаҕына хайдары ыарахаппытым аҕай. Тоҕо итэхэнэ олоҥхо бэйэтэ туспа матыктаах буллаҕа дии. Маннык хайдараннык былыргы былдьаһыктаах дьылым тоҕороннук маннык. Онну буллаана нууччалыыга хатаан хайдар оннук хайы хатаабытым матыыбынан Но хатаан барбатаҕым илин буллаҕына хайдах эрэ ыарахаппытым нууччалыыга. Сөп Сандааровтан эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Эн олуһун диэн кэрэҕин уонна маладьыскын. Дьэ күндү көрөөччүлэр биһиги бастакы түһүмэхпит номно түмүктэнэ оҕуста. Ханатан этэрбит буоллаха бастакы иккис түһүмэх ыытылларын тухары киэһэ аҕыс аҥаар чааска дылы ысымыс куоластааһын бара турар. Онон сэҥээрэ көрбүт олоҥхоһуккутугар 55 33 нүөмэргэ НВК диэн суруйаҕыт, тэйэҕит уонна сэҥээрэ көрбүт олоҥхоһуккут нүөмэрин суруйаҥҥыт куоласкытын бигэргэтэн кыайыыга кынаттыаххыт. Онтон билигин иккис түһүмэхпитигэр киирэбит. Манна биһиги кыттааччыларбыт иккиэ буоланнар тыл-тылга киирсэннэр утары-таары киирсиэхтэрэ. Манна буллаҕына мин билигин условия туруорабын. Ону олоҥхо олук тылларынан дарбатан, ойуулаан, кэҥэтэн, сиһилии хоһуйуу ньыматын туттаҥҥыт бу олоҥхолуохтааххыт. Дьэ, условиябыт маннык. Бу буола турар билиҥҥи кэмҥэ бириэмэҕэ Улуу Туймаада ыһыаҕа. Ол онно эһиги айыы бухатыырдара буолаҕыт, ааккытын-холгутун бэйэҕит айаҥҥыт. Көрөөччү сэҥээриитин биһирэбилин ылбыт Дыгын оонньуулара. Онно утары-таары көрсөҕүт. Тэрэп ону олоҥхо тылынан, ырыатынан, тойугунан эһиги хоһуйуохтааххыт. Манна буоллаҕына бэйэ-бэйэҕитин быһа, хабыта хаҥараҥҥыт быһан биэриэххитин көҥүллэнэр. Условия дэнэр. Тыгын оонньуутугар айыы бухатыырдара көрсүһүүлэрэ. Дыгын оонньуутун барыта көргөк буолуо, онно мас тардыһыыта уонна кыыс эккирэтиитэ ордук сэҥээрибили ылар. Онон, табаһаалыста, ким ханнык бухатыыр буоларый? Айыы бухатыырдар иккиэн. Атын тэбит. Аҕалыаххай. Толоро. Толорон баһаалыста хаҕала да. Төрөөбүтү түөстэххэ, үөскээбити үөдүттэххэ, субу курдук эбит. Дьэ, бу биһиги Сахабыт сиригэр томтойор киинигэр дьогдьойор саалыгар үс хатыҥ сиригэр-уотугар Туймаада ыһыаҕа диэн ааттаан сахалар бука бары сөбүлээн мустан, оонньоон-көрүлээн эт, кымыс, аһаан, үөрүүлээх, өрөгөйдөөх түгэннэрин ылар кэмнэрэ буола турар эбит. Дьэ, хостор кэстэр хоргуннааччы буолбуттар, элэйдэр-мэлэйдэр эттээччи буолбуттар, чохостор кэстэр хоргуннааччы буолбуттар, тустук манна тустан мадьыктаспыт, мас тардыһааччылар мас тардыһан киирэн барбыттар, хапсаҕайдьыт манна хапсаҕайдаабыт. Дьэ, онно Туймаада ыардыгын онньуулара диэн күрэскэ Дьэбириэлдьин Бэргэн диэн биир уолах титуллуктаах бэһэр тиит бэгэччэктээх, биэс былас биэкээр бииллээх, алта былас дада буурай сарыннаах, үс былас өрбөөр өттүктээх үтүө бэйэлээх киһи тустан мадьыктаһан күрэстэһэн ыһыах көрүннарын дьоҥҥо-сэргэҕэ көҕүлүү сылдьыбыта маннык үһү. Ону тэҥэ кини буоллаҕына утарсааччытын утары көрөн баран субу курдук диэн саҥалаах ылаах ырыалаах тойуктаах доллоһута турда. Дьэ. Көр Дьэ дьон тоҕоруһа мустубут сиригэр күүс былдьаан күрэс бырахсан көрүөх өрө доҕорду. Диэтэҕэ. Ол кэнниттэн ыһыахпытын көрөн-истэн аастахха, алгысчыттыыр оҕонньор үрдүк айыы таҥаралартан көрдөһөн ааттаһан, аал уотун оттон кымы уба ээ биэ үүтүнэн оҥоһуллубут аһыы кымыһынан алгыстаан маннык курдук ырыаннан толорон истэҕинэ, онтон биир өттүн көрөдөхпүнэ, төгүрүк налыы үҥкүүлээх оһуохайым түһүлгэтэ оргуйа турар эбит үһү. Онтон күрэх Тыгын оонньуутугар киирэн тахсан кэллэххэ, Ньуругун Боотуру курдук сүдү күүстээх бухатыыр маннык курдук тыллааҕа эбитэ үһү. Дьэрэ? Сөлөк бөйөлөх өнөрөйө дойдубуттан мигиттен көстөх ким бары буолар ол кene бэйэбэтэн кытта Тэҥнэммэт күспүтэн күрдэн сэрэй сирэйгэ күрэхтэнэн биэриэҕин. Дьэрэ бу киирсиилэригэр аны дьээккэрэ куобутун эккирэтэр түһүмэхтэрэ тиийэн тиксэн кэлбит. Дьэр онно Айыы бухатыры хайдах эккирэтэр эбитий? Ойуулаан дьүһүннээн биэрэр айтал. Дьэ, биһиги ийэбит буоллаҕына, Дьэбириэлдьин Бэргэн айыыһыттары аргыстаан алгыс кирис салҕанан, дьэ, сүүрүк киһи быһыытынан сүүрэн ойуоккалаан көтүтэн истэ, дьэ, кыыс киэнэ кылааннааҕа, үтүөкэн бэйэлээх кыыс, дьэ, сүү, сүү, Дохсун аттааҕар түргэнник сүүрэр биһиги буоллаҕына ситиэхчэ ситиэхчэ ситэн иһэн ситиэхчэ ситэн иһэн сүүрэн ойуккалаан иһэн охтон түстэ онно охтон түһэн баран салгыы өссө бэриммэккэ ойон көтөн сүүрэн көтөн дьэ аналлаах кыыһын тутан ылла Аха. Дэрэ. Тотоло охтоһуттаҕына биһик иһибит атыллаан ааһан халгы эккирэтэр буллаҕа дии. Иккис бухатыырбыт хайдах сүүрэр эбит? Онтон иккис бухатыырбыт буоллаҕына эмэй-сэмдэй уолчаан атаҕынан сүүрэн испитэ. Ситиэх да ситиэх да буолбакка кыыһа кыыһыттан соһуйан ичэ түргэнэ эбитэ диэн соһуйбута. Онно маннык курдук тойуктааҕынан эккирэтэ сылдьыбыта үһү. Дэрэ. Мыныккere кобо түргене берде диэн өбөтө оларын мехы керген Тахсарын бите буолар Эккен холбон баран Жоллох олоҕу олоруохпут диэбитэ. Онтон буоллаҕына биһиги бухатыырбыт үөһээ дойдуттан күүс суох ылынан түргэтээн баран кыыһын тутан ылбыта эбитэ үһү. Ну, да, олус үчүгэй. Тэ биһиги кыттааччыларбыт эриэккэ сырыылаах тойуктааҕы кирэттэр уолаттар буолан биэрдилэр. Дьүллүр хүбэ санаатын истиэххэйиҥ. Олоҥхо дьоро киэһэтинэн күндү доҕотторбут. Дьэ, кырдьык даҕаны үрдээх интириэһинэй түһүмэхтэри көрөн истэн эрэбит. Бастакы түһүмэх оттон Платон Алексеевич Ойуунускай Дьулуруйар Ньургун Боотурун ити олоҥхотугар 75 персонаж баар диэн этэһэп. Онтон биһиги алта персонаж ырыатын тойугун араас тылынан истибит эбит буоллахпытына, бу иккис түһүмэхпит күн бүгүн бу хаҥардыы бу олох маска олоро аттаҕына хорудаҕы туттугут импровизациялыыр сорудаҕы. Онно дьэ бу үс хатыҥҥа Улуу Туймаада ыһыаҕар биһиги күүстээхтэрбит икки бухатыыр кэлэн манна дьэ тустан мадьыктастылар уонна бу кыыһы эккирэтии түһүмэҕин сүрдээх үчүгэйдик толордугут. Оттон олоҥхо диэн сүрдээх уустук искусство. Манна сэһэн сүнньүн тутуоххун наада, ырыаҥ тойугун тыла, кэпсиир сэһэниҥ барыта тыла олох чуолкай иһиллэр буолуохтаах. Ону оттон бу эдэр баҕайы дьон сүрдээх түргэнник ити бу быһыыга-майгыга киирэҥҥит үгэһи тутуһан толордук. Онон наһаа астынным, махтал. Дьэ ити курдук тэтиминэн баран истэххитинэ эһигиттэн бу биһиги олоҥхобут инники кэскилэ оттон үүнүөҕэ. Махтал. Дьүүллүүр сүбэҕэ биһиги махтанабыт, онон биһиэхэ Марфа Аммосова кэлэн турар кини английскайды олоҥхолообута дии. Онно Марфа кини бэйэтэ уһуйааччы, ол иһитин бу олоҥхону көрө олорор дьоннор олуһун диэн олоҥхолуккутун баҕарбыккыт буолуо дии. Онон уһуйааччы быһыытынан хайдах олоҥхолуурга үөрэнэн туохтан саҕалыахха сөбүн баһаалыста кэпсээ. Онтон бастатан туран ханнык баҕарар олоҥхону толору иннинэ мин бэйэм тус бэйэм санаабар биир бэйэм санаабар олоҥхону ааҕан кини ис сюжетын, сыалын-соругун билсиэххэ наада дии саныыбын. Ханнык дьэ бухатыырдар бааллар эбиттэрий, ким баар эбитий олоҥхоҕо, ким хоһуйуллар эбитий диэн. Онтон дьэ онтон сиэттэрэҥҥин үөрэт хайдах үөрэтэр эбит буоллаххына диэтэргин киһи киһи араастык үөрэтэр. Холобурун буллаҕына мин бэйэм холобурбунан этэр эбит буоллахпына кэрчиктэринэн үөрэтэбин. Холобурун иккилии, үстүү, түөртүү кэрчигинэн строчканан ыламмын үөрэтэбин. Уонна дьон тукайбын барытын холбуубун. Сөп, махтал Марфа. Онтон саамай билигин утарсааччы ким буола турарый? Күүстээх утарсааччы. Бары күүстээхтэр. Сөп. Онтон биллэн туран оттон бу хаһыс өтөгүлүн кытта сылдьар ыччаттарбыт иһин биир оттон опыттаахтара көстөр. Ол курдук Микитэлээх Айтал оттон Микитэтэ үһүс төгүлүн кыттар, Айтал иккис төгүлүн кыттар, онно бары хаҥа кытта сылдьар булахпыт дии. Онон онон чорбойолоро көстөр. Бэҕэ кыайыыга эрэллээххин. Эрэллээхпин. Наһаа үчүгэй, Марфаҕа махтал. Дьэ биһиги иккис кыттааччыларбыт эмиэ тиис-тиискэ киирсэн утары көрсөн олороллор. Манна ханатан этэр эбит буоллахха, бастакы иккис түһүмэхтэр түмүктэринэн икки кыттааччы бүгүҥҥү биһиги күрэспититтэн туоруохтара, онтон хаалбыттар кыайыы түмүктүүр биэтигэр өссө биир үктэли дабайан биэриэхтэрэ. Дэ уонна билиҥҥи кыттааччыларбар условияларын биэрэбин. Үс күннүк сиртэн боруоран көстөр бөрө бухатыыр буолаҕын. Эн буллаҕына тырымныыр түүлээх саһыл куа. Эп, эһиги буллаҕына көрсө түһэҕит уонна дьэ бу сэтинньи ый Байанай ыйынан биллэр. Бу Байанай эһигини эһиэхэ маанылаабытын, тугуунан биэрбитин хайдах үллэстэҕит? Дьону олоҥхо олук тылларынан сиһилии хоһуйар ньыматынан толорон иһитиннэриэхтээххит. Чопчулаһабын да. Бөрө Боотур диэн абаһы булабын да бүтэр. Бэйэҥ бил. Бэйэм билем. Абаһы да буолуоххун сөп. Айыы да бухатыыра буолуон сөп. Сүрүнэ диэн тыаҕа көрсө түһэҕит уонна байанай мичик гыммытын хайдах үллэстэҕит ту былдьаһаҕыт ту. Тэ эр киһи иһиэринэн эйигиттэ хаҕылыкка тиҥкитэ. Былыргы дьолун былдьаһыктааҕын саҕана Урукку охсуһуулаах куорҕатыгар, күндэн маҥан күннээх ымайбытынан быган тахсар сырдык ыраасыйдаах саккыраан түһэ самыырдаах, итии куйаас тыыннаах киэҥ нэлэмэн сахабыт сирэ, охтон бараммат мастанан уолан бүппэт ууланан, тохтооххо хороммот чоллонон бастахха бараммат баайданан, күннүк сиртэн күдээрийэн омурҕаннаах сиртэн тунаарыйан, аатыран аарыгыран сытар эбит. Бу маннык улуу дойдуну кыталык кыылым кыҥкына чыллыы кынатын түүтэ кыптыы бутун курдук кылбайа лэйэр диэри көтөн кытылын уһугун булбатах, туруйа көтөрүм лоҥкуначчы туойа-туойа 99 хонугу сыта көтөн тоҕойун уһугун булбатах. Арай туран улуу добдурҕа кэмигэр сир дойду тоҥон бүтэй буолар кэмигэр кыа кыһыммыт тоһуттар тымныыбыт ааҥнаан эрдэҕинэ баай барыылаах тойон эһэккэм Тойон эһэккэм бугул таҕыл саҕайаннардаах үрэхтэригэр сирээннэгэр гына харатыатыгар лааҥка ойуурун баһыгар тайаҕа табата табата сатайан үөскээбит эҥээ силик тыатыгар эһэтэ бөрөтөлөҥнии хырсыбыт саарбата саһыла сатайан үөскээбит бэс тыатыгар бэдэр кыл эмэнээктээбит тииҥэ тилиэ сүүрбүт киэҥ нэлэмэн сис тайҕа ойуура буолан күннүк сүртэн күдээрийэн улуу тумул буолан килээдиэ киэптээн сытар эбит. Дьэ онно саһыл куобут. Дьэ маннык бэйэлээх мааны мандардаах көҥүл үтүө дойдуга тырымныыр түүлээх саһыл куо олорбут эбитэ үһү. Кини диэтэх киһи хара тыаны хара тыаны нэлэһийэ хааман сур бөрөнү бултаан-алтаан хагдаҥ эһэни хабырҕайыттан сыһан Буур тайаҕы муннуттан соһон, бултаах-алтаах байан-тайан олорор эбит. Дьэ, кини диэтэх киһи тойуктуур тойуга ыллыыр ырыа тааһа маннык буолбут. Дьэ. Дьэ бо дьэ бо Мин диэтэх киһи маннык үтүө күҥҥэ бай хара тыбар булту барар Күнүм буолла. Онуоха? Онуоха дьэ булуу тумулга уруккуйам охсуһуулаах уорҕатыгар үс саха барахсан үнүгэс тардан үөскүү илигинэ түөрт саха барахсан төрүү илигинэ томбос томбостор тоһо курдук тосторо тытыытар иэнэх буордары иэмэх курдук тутар Буур тайахтары муостарыттан хөрүтэлээн быһах үгэдьэни туттубакка куолам далай ытыһынан уон тарбаҕынан бултаан алтаан, хааннаах анаҕастаах хардаҥ эһэлэр хабырҕахтарыттан ылан хабырыта өһөннөн өлөртүүр, буор сир буулаха бухатыыра бөрө боотур диэн аан дойдуга аҥаардастыы аатыран суон улууска сураҕыран суон улууска сураҕыран аатыран аарыгыран олорор эбит. Кини киһи ойон туран, алаһа бараан дьиэтиттэн сүүрэн бардылатан тахсан аал уотун оттон ааргынньахтаан, сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүйэн, холдуктаах бэйэтэ хоҥкуйан туран, баай барыылаах тойон эһэккэтиттэн көрдөһөн ааттаан тойуктаабыт тойуга маннык буолан биэрбит эбит үһү. Өксөкүлээх Өлөксөй эккөмө ылгынан саҕахпыт саха тылынан уусуран айымньытын чыпчаала Алгыстаах санаабынан тоһуйукпунан Олотум иччититтэн хатан тэмиэрийэ эбиттэн Көрдөстөҕүм аттастаҕым буолуохтуон Көтөр кынаттаахыт Тан күндүлэ көмүс хатырыктаахыттан маанылаһы сырыларбын сыала өрөр күөспүн хоргунна. Эрэ тырымныыр түүлээх саһыл куо. Туран тырымныыр түүлээх саһыл куо соноҕос атын сулбу тардан ылан соноҕос атыырыгар олоро түһэн баай хара тыатын диэки тутан айанныы турдаҕа үһү. Дьэ онтон туран өр дуу өтөр дуу айаннаан үөмэ-саамас көтүтэн баай хара тыатыгар тиийэн кэлэн аал уотун оттон хаманнык диэн ырыалаах ырыалаах буола турбута үһү. Дьэ. Көрө бу, көрө бу, күлтэллэх көмөр сыттык күүкэнник суорҕан кырылы түмэх кыырык төбө қары чанчык қақай сағынньах ал уотум иччитэ ануккан тойон эм туора хараххынан көрүүмэ сымнаҕас сымнаҕастык мичик гын диэн көрүдэ атта турабын Те күндү көрөөчүлэр. Биһиги бөрө бөҕөспүт, саһыл куобут көрүсүбүттэр эрэ, көрсүбэтилэр эрэ, үллэһиннилэр эрэ хуоҕара халгы дьүүллүүр сүбэ санаатыгар истиэххэйин. Дьигинэн эттэххэ, бу бэриллибит сорудах адьас туолбата диэххэ. Киһилэр бэйэ-бэйэлэрин көрсүбэтилэр даҕаны быһыннаах. Ол гынан баран, Олус наһаа үчүгэй тыллаах-өстөөх, бэйэлэрин истэригэр бу хайдах даҕаны олоҥхо тылын бука барытын туттан, ис санааларын ыллаан-туойан тириэртилэр. Онон дьэ бу арыый кэмнэрэ уһуна эбит буоллар. Хайдах даҕаны баай байанай биэрбитин үллэстиэх дьоннор эбиттэр диэн киһи санааҕа тиийэн кэлэр. Ити курдук. Оннук үрдээх үчүгэйдик толордугут. Бу оттон төһө да көрсүбэтэххит иһин инникитин дьэ уһатан кэҥэтэн хара тыаны кэрдэн айаннатан дьэ ханна эрэ тиийэнги көрсүө этигит буоллаҕа дии. Ону буллаҕына көрсүбэтигит ол эрээри үрдээх үчүгэйдик ыллаан туойан сэһэргээн олох үгэскитин тутустугут. Махтал. Дьэ, мин санаабар ураты эмиэ эйгэлээх толоруу буолла дии санаатым. Онуттан били тута хоһуйар дьоҕура сатабыла сайдыбыт толорооччу даҕаны, олоҥхоһут даҕаны кини таһыма көстөр буолла дьонтон. Онуттан бу Байанай ыйа сэтинньи айылҕаҕа сыһыаннаах тиэмэ түбэстэ. Онуттан бу хатыырга төрөөбүт дойду уонна бу сир дойду иччитэ хайдах көмөлөһөрө бу кини үс дойдунан сылдьан айанныырыгар хайдах көмөлөһөрө бу айылҕа хайдах көмөлөһөрө аһылынна дии санаатым хайдара итеттө сир дойду иччитэ төрөөбүт дойду онон үчүгэй оҕолор маладьыастар Дьүлүр сүбэ санаатын иһиттибит, онно Эрик Егоров миэхэ манна студия кэлэн турар. Дьэ, Эрик, хайдах баатыллаатым дии санаатын? Оттон мин бэйэм тус санаам буоллаҕына, бэйэм нууччалыы так уровеньмар да, үчүгэйдик кытынным дии санаатым, туох баар күүспүнэн, туох баар тылбынан. Онтон эйиэхэ олоҥхо күннээҕи олоххор тугунан көмөлөһөрүй? Олоҥхо мин күннээҕи олохпор буоллаҕына, хайдах эрэ эниэ биэрэр курдук үөрэ-көтө сылдьыаххын баҕараҕын. Олус үчүгэй. Сөп. Ото саамай уустук түһүмэх айаҕа ханнык этэй? Барыта даҕаны уустук этэ. Ол эрэн тута хоһуйуу туурдара чаһаамай ыарахаттар этэ. Оттон эһиил олоҥхо баатыл буолар буоллаҕына кытта кэлиэҥ этэ да? Бэдимэ. Да, махтал. Туох бар кытта кэлиэм. Сөп, чэ, Эрик махтал ситиһиилэри баҕарабыт. Оннуттан билигин кылгас угуйукка барабыт. Болдьохтоох өтүгэн төрүөттээх халаам оҕус маннык курдук тыллаах эбит үһү. Тылым манна курдук. Аан иэдэйди диэн ананан айыллан, ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах уол. Таҥаһынан алын сэбин саптан мааным сыйдаҕан буолан быһыы-таһаа быакайан дьүһүн бөдө сылбайан сирэйин Көлүдьүнэ Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги олоҥхоһуттарбытыгытыгар куоластыргытын умнумаҥ. Оннотон биһиги биэриибит эпииргэ тахсаргар күүс-көмө буоллулар. Эт үүт Сахабыт сирин минньигэс арыытын, үрүҥ аһын, сибиэһэй этин атыылыыр маҕаһыын. Күндүл, Алтантан кэрэ киэргэллэри оҥорор ювелирнай хампаанньа. Алаһа далбар, хотуттарга сахалыы истиилээх сиэдэрэй оһуордаах солко былааттары оҥорор тэрилтэ. Арт Алгыс полиграфия тэрилтэтэ Тото Чоко минньигэс клубниканан уонна сакалаатынан махталы, тапталы тиэрдэр бэлэх маҕаһыына. Острог ураты стиллээх дьэрэкээн өҥнөөх футболкалары, свитшоттары тигэр таҥас бренда Вивай саха дьонугар сылаас дьиэни тутар тутуу хампаанньа. Онуттан билигин микс зона бар ыҥырахпын баарабын Айтал Винокуровы чэрэ Айтал. Дьэ, быйыл хайдах кытыннын? Быйыл оттон иһин бэлэмнэнэн кытта хатаатым. Тобо онна түмүктүүр түһүмэххэ тиийэн кэлэр турарбытын олус долгуйабын. Тобо ааспыт түһүмэхтэр миэхэ олус долгутуулаахтык аастылар. Былырыҥҥытааҕар олоҥхо баатылбыт арыы уустук оҕус буолан биэрдэ диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Сөп. Онто саамай күүстээх утарсааччын ким дии саныгыный? Оттон бары күүстээхтэр, бары кэпсиир, сэһэн сүнньүн тутар, ыллыыр, туойар дьоҕурдаах оҕолор, бары талааннаахтар. Онтон чуолаан этэр буоллахха, оттон үһүс төгүлүн кыттар Никита Енитовы күүстээх кыттааччынан ааҕабын. Оттон бу олоҥхону толоруоҥ иннинэ хайдах бу турукка киирэҕин? Оттон арааһынайдаан буолааччы. Хайдах сааһыланаҕыный? Чуумпуруохпун наада. Онто ыһыллар тахпынаттан биллэн турар хайыр элбэҕи хаҥардахха ыһыллан хаалаҕын. Хаҥабын аҕайатыахпын наада диэбит курдук. Диэн, аха. Оттон өрө тыынныҥ даҕаны бэйэҥ Ото бу эбээннии олоҥхолоотун дии. Дьэ эбээннии олоҥхолуур төһө ыарахан эбит. Хайдах үөрэттиҥ бу тылларын төһүн? Эбээннии тылыттан улаханнык саҥара тылы саҥара үөрүйэҕим суох буолан арый уустуктук киирдэ. Биир нэдиэлэ кэриҥэ түүннэри күнүстэри эристим. Оннуттан иһин таҕыста диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэй. Сөп Айтал. Биһиги Айталга ситиһиилэри баҕарабыт. Оннуттан Станиславка тылы биэрэбин. Дьэ күндү көрөөччүлэр санатан этэбин биһиги бүгүҥҥү биэриибит иккис түһүмэҕин түмүктүүр киисиитин билиһиннэрэ көрдөрө бэлэмнэнэ долгуйа олороллор биһиги кыттааччыларбыт Марфа Аммосова уонна Сандаара Слепцова санатан этэрэ буоллахха, бу түһүмэх кэнниттэн икки кыттааччыбыт бу конкурстан түһүмэхтэн туорууллар. Дэ кыргыттарга маннык түгэни биэрэбин. Билиҥҥитэ араас кэрэ куолар күрэхтэрэ олус элбэх. Туйаарыма куо уонна сыралыма куо кэрэ куолар күрэстэригэр утары көрсүбүттэр уонна бэйэни билиһиннэрии түһүмэҕэр бэйэни кэпсиигит, ыллыыгыт, туойаҕыт. Бастыҥ Туймаада Куо ким буолар эбитий дьэ? Ол түһүмэххэ онно күрэхтэһэҕит. Бэйэ-бэйэни толорсон, быһыта хаҥарсан киирсэн биэриэххитин сөп. Чэ бастаан сыралама куоттан аҕалыахха. Былыргы дьылымындаатыгар урукку дьыл уорҕатыгар ааспыт дьыларҕаатыгар нөҥүө дьыл түмүгэрэ чиэрэс дьыл түмэҕэр үс түһүү түгүлдөйдү үрүт көбүөтүгэр үрүдүк мындаатыгар үктэллэнэн үөскээбит туйгун туруу дьаҕылдойду ньургуннаах сулар ньууругара тугуйдаан турулуйбут аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойдутун алтан туона хонуутугар адаҕыйан айыллыбыт субу курдук устата туора тэбиллибэтэх уҥуорга улаҕата көстүбэтэх өйдөөн дьүүллээн көрөн турдахха. Аҕыс саҥалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик бэйэккэлээх аан ийэ дойдум орулуур ортотугар, туймаадалыыр хочом килбэйэр киинигэр Дьокуускай куоратыгар өссө даҕаны чугуйан туран туох буолаары турарый диэммин эргитэр бата баттаан эргиччи көрөн турбутум. Дьэ, бастыҥнартан бастыҥнары, кэрэлэртэн кэрэлэри быһаарар Туймаада Куо диэн күрэс буолаары турар эбит доҕоттоор. Маннык бэйэлээх кэрэ биэриигэ кимнээх кытталлары эбитий диэммин эргитэ урбата баттаан эргиччи көрөн турдахпына, тоҕус булас суһуохтаах, үөмэр-чүөмэр үктээбит өгүрүк-төгүрүк көрбүт сырайдаах үчүгэйэ сэттэ сыы чүмэчи сырдьыгыныы умайан сырдаан көстүбүтүгэр дылы Туйаарма Куо диэн кыыс оҕо буолан биэрдэ. Кыыһым буоллаҕына кимтэн кииннээҕий, хантан хааннааҕый, туохтан тардылыктааҕый диэммин көрбүтүм. Мэҥэлиирэ улууһум кэрэ көстүүтэ буолан биэрээхтээтэ. Дьэ маннык бэйэлээх биэриигэ бэйэтин билиһиннэрээри туох хайдах диэн ыллаабыт ырыатын саҥарбыт саҥатын этэр буллахпына хубу курдук эбит. Дьэрэ. Кимтэн киннэх хантан ханных кыыс оҕото кэлэн турар эбит диир буолларыгыт санныттан тардылыктах аныгас саналах айханаймаҕа буолабын Көхсүттэн көнтөстөх күрэннэх сүрэхтэх күн уһун китэбиэн иппит ийэм аһыныгас саналах күнү күбэй хотун буолар айбыт аҕам үкэрэ куйаас тыыннаах үрүҥ айыы уолун буолар тоҕус былас сирдэн томторҕолох тойуктах толбоннурар суһуохтах туйарыма куо диэн буолабын. Икки уоттаах саҕалытары тутуппут курдук көбүөлээх уостарын атан саҥарбыт саҥата ити курдук эбит. Дьэрэ? Туйаарыма Куо бэйэтин билиһиннэрбитин кэннэ Сыралама Куо маннык диэн тыллаах саҥалаах буолла. Дэ. Үрдүк үөрэхтэҕэ буолбут Өрүгэ саналаҕа ама улутан сардана сибэкки Онтон доҕоттоор, маннык бэйэлээх кэрэ көстүүгэ туох хайдах курдук кирэстээхтэри эбитий диэммин, өссө даҕаны чугуйан оннубун булан туран олоор-молоор одуулаатахпына, кэрэттэн кэрэ көстүүлээх, бастыҥтан бастыҥ дьүһүннээх Туйаарыма Куо уонна Сыралыма Куо ас күрэҕэр кыттан эрэллэр эбит. Дьэ доҕоор, маннык бэйэлээх көстүүгэ тугу астыыллара эрэ эбитий диэммин эргитэ урбата баттаан эргиччи көрөн турдахпына, тоҕус була суһуохтаах Туйаарыма Куо ороон таһааран, дьэ араас оттон-мастан ас буһаран балдьытан эрэр эбит. Дьэ, онтон амсайан көрбүтэ доҕоттоор, хайдах эрэ туга эрэ тиийбэт курдук буолан биэрбитигэр, үөһэ үрдүк мэҥэ халлаан диэки өрө көрөн таһааран, үөһэ үрдүк айыылартан көмө көрдөөн ыллаабыт тойуга субу курдук эбит. Үһүрдүк аллаҥҥа олорор айбыт айыыларым туйумадам сиригэр кэрэ куо күрэскэ Асманытын астыр күммэр үрүҥ илгэни биэрэхтэн диэн диэн ыллаабытыгар үөһэ үрдүк мэҕэ халлаан диэкиттэн араҕас илгэни түһэрбиттэрин биһиги киһибит кыыс оҕото барахсан аһыгар кутан ас киэнэ маанытын оҥордо. Дьэ. Ити курдук биһиги кыттааччыларбыт бастыҥ Туймаада куота буолар ааты ылар иһин кииристилэр, ыллаан туойан хоһуйсан көрдөрдүлэр. Тара таһалгы дьүллүр сүбэһэн аатын истиэххэйиҥ. Бу олус наһаа үчүгэй түһүмэх буолла. Манна ол кэм баран бу Марфа бугатын туох даҕаны наһаа үчүгэйдик саҕалаабыта, наһаа үчүгэйдик бүтэрдэ. Бу манан кини уопсанан бу түһүмэҕи бугатын айас кыайа-хото тутта. Оттон Сандаара даҕаны улаханнык хаалбата. Бу ырыыга уопсанан көрдөххө арыый кыратык дьэ туохтаатын бу тыл өс өттүнэн арыый тутум соҕус буоллун эптэ онтон атына эбитэ буоллар дөксөө бу Марфа курдук элбэхтик кутан симэн испитиҥ буоллар дьэ адьас тэҥ буолуо этигит махтал эһиэхэ олус наһаа үчүгэй түһүмэх буолла. Чэ, мин санаабар кэрэхсэтэр толоруу буолла дии саныыбын. Бу темаларын сүрдээх үчүгэйдик арыйдылар. Сэһэнэ, сэһэннэрэ, ырыалара, тойуктара уонна бэйэлэрэ оҥорон көрөөһүннэрэ барыта маннык хайда эрэ үчүгэй баайдык сайдан Марфа тематын олус олох тобус толору арыйда. Онтон Сандаара былааны кыратык долгуйан били туохтаан ыллын дии. Атаак үчүгэй. Дьэ, маладьыастар. Сандаара эн Анисия Даниловнаны баттаһан киниэхэ үөрэнэ сылдьыбытын дуу? Аһаа, киниэхэ Аа, сөп-сөп. Амма Бөтүҥэ диэн оттон бу билиҥҥи кэмҥэ хаамай Аммаҕа олоҥхо киинэ буоллаа дии. Анисия Даниловна төһөлөөх ыччаты иитэн, уһуйан бу олоҥхо хуолугар киллэрбитэ. Уоннаттан бу Марфа олох биэс сааһыттан Төхтүргэ Дьаҥхаада нэһилиэгэр Мичил оҕо саадыгар Айталина Николаевна Верховцеваҕа олох кыратыттан уһуйуллаан, сүрдээҕин уопутурбута бу түһүмэххэ эмиэ олох үчүгэйдик көһүннэ. Онтон Сандаара даҕаны хаалсыбат. Онон олох инникилээх эйигиттэн эмиэ биһиги элбэҕи күүтэбит. Махтал. Дьүлүр сүбэ санаатын иһиттибит, махтанабыт. Онуттан Никиталаах Полина биһиэхэ киирэн тураллар. Онон Никитаттан тутатына ыйытыахпын баҕарабын. Аны 100 сылынан олоҥхо инникитин эн хайдах көрөҕүнүй? Мин аны үс сылынан олоҥхо инникитин олоҥхоһуттар бар буолуохтара. Гынан баран информационнай күүскэ хайдыаҕа дии саныыбын. Уонна бу түгэни туһана диэхпин баарабын. Биир эмит аниматордар аниме мультигын курдук оҥороллор эбитэ буоллар. Тыһыынчаннан сериялаах. Холобур оннугунан оҥоролдохторуна бу Дьоппуон да буоллун, корейдар да буоллун, кытай да омуктар курдук күстээх аналаах буолуо эбит биһиги. Оҕор дьахтарыттан иитиэтилэр дии саныыбын. Оннук дии, олус үчүгэй аха, сана. Чэрэ Полина, бу французтуу тылы эн оскуолаҕа үөрэппиккин дии, оннуттан төһө судургутук бу олоҥхону үөрэттиҥ? Үөрэтэрбэр миэхэ оскуолаҕа үөрэппит учууталым Людмила Ивановна көмөлөспүтэ. Киниэхэ түгэнинэн туһаммын улаханнык махтаныахпын баҕарабын. Бу хайдах сөпкө саҥарарбар, произношениетын диэн учуутал эттэххэ барытын кини көмөлөһөн биэрбитэ, хайдах саҥарарбын. Чэпчэки оҕус этэ, тоҕо диэтэххэ эрдэ үөрэтэ сырыттаҕым дии. Ол иһин миэхэ бэйэбэр бу английскай, французскай чэпчэки соҕус. Олус үчүгэй дьиэ. Ота хаамай уустук түһүмэх эйиэхэ ханнык этэ билим? Саамай уустук түһүмэх тута хоһуйуу. Куруук миэхэ ол тута хоһуйуу. Ата син биир дьарыктаныахпын наада. Инникитин өссө үчүгэй буолан иһэрин диэн эрэллээхпин. Оттон билигин эн үөлээннээхтэрин бииргэ сылдьар дьонноруҥ, бу доҕотторуҥ, дьүөгэлэрин олоҥхот хайдах ылыналлар? Мин бэйэм артыыс үөрэҕэ үөрэнэбин. Ол иһин биһиги онно олоҥхо эйгэтигэр чугаспыт диэхпин баҕарабын. Ол иһин бииргэ алтыһар, күн аайы бииргэ үөрэнэр, бииргэ көрсөр оҕолорум бары олоҥхону сөбүлүүллэр, бары олоҥхону ааҕаллар. Ол иһин наһаа үчүгэй. Олус үчүгэй. Чэр Никита, мин эмиэ инник боппуруоһу ыйытыахпын баарабын ыйытыгы. Эн үөлээннээхтэрин бу билиҥҥи компьютеризация кэмигэр бу олоҥхону хайдах сэҥээрэллэрий дуу, сэҥээрбэттэрий дуу? Эйигин төһө истэллэри олоҥхолуургун? Атын мин уолаттарым, чугас доҕотторум олоҥхолоор ээ диэччилэр. Да. Олорон олоҥхолотоллор. Кыратык ханна эрэ били кыыстаах уол таптаһаллар эҥин баар этэ диэҥин олоҥхолотоллор истэллэр. Уонна туох кырдьаҕас дьоннор оҕордохпүнэ отой эмиэ соһоот дьоннор тараахтыр үрдүөр олордоннор туох ньирбэлтэригэр көтөҕөн олордоннор олоҥхолотоллор этэ. Үчүгэй баҕай. Олус үчүгэй. Онтон Никита, эн бу билигин бу көрөөччүлэргэ, олоҥхону сэҥээрээччилэргэ хайдах олоҥхону саҕалаан диэн сүбэ-ама биэриэҥ этэй? Хантан саҕалыылларый? Туохтан саҕалыылларый? Онтон олоҥхону бастан туран үөрэтиэххэ наада. Тылы, текст үөрэтиэххэ наада. Онтон утаа бэйэтэ маннык хайдах эрэ алыбар бэйэтин эйгэтигэр тардан киллэрэн иһиэҕэ бэйэтэ. Онно эһиги бэйэҕит санааҕытын хайдах эрэ ыраастаан, тыл иччитэ ытык чыыбыстаан көмөтүнэн бу уопсайынан олоххо көрүү даҕаны уларыйар. Олоҥхону олоҥхону хаайтаххынан туох эрэ бу ырыаны үөрэттэрэн буолбатах буоллааччы. Манна олоҥхон бар биир киһи олоҕо тиийэ суоҕун сөп барытын ууран туран үөрэттэххинэ хаайтаххына ылыстаххына диэн баран Оннук. үчүйдүк Сөп, махтанабын Никита. Ото Полина, бу маннык күрэстэр эдэр ыччакка тугу биэрэллэр дии саныгыный? Бу маннык күрэстэр биһиэхэ эдэр ыччакка олуһун диэн көмөлөһөллөр. Бастатан туран оттон иһин биир бэйэбит төрөөбүт төрүт культурабытын үрдүктүк тута сылдьарга. Ол биһиэхэ билигин бу аныгы тэтимнээх олоххо олуһун диэн наадалаах дии саныыбын. Биһи төрүт тылбытын даҕаны умнубаппытыгар биһи бу өссө эдэр көлүөнэҕэ маны тириэрдэн иһэрбитигэр көмөлөһөр биһиэхэ. Олус үчүгэй дии, Полина. Оттон Никита, дьэ, эн үһүс төгүллээх хаамай дьэ, буспут-хаппыт барытын иһин-таһын билбит кыттааччы буолаҕын. Онно бу үс сыл тухары кыттаргар эйиэхэ туох үүнүү-сайдыы тугу биэрдэ эйиэхэ бу олоҥхо? Ис туругу кытары күүскэ үлэлэһэргэ үөрэттэ олоҥхо. Бу олоҥхо батыл чуолаан. Ис туругу кытары ис куоласкын, бэйэн санааҕын, бэйэҥ тугу толкуйдуу сылдьаргын, хайдах дьону кытары алтыһаргын, ол сэнин барытын олох маннык суолугар киллэрэн биэрдэһиэххэ. Оттон күүскэ хаҥарымакка эттэххэ оннук диэххэ сөп. Сөп. Онтон мин ол бастакы баатылга кыттарбар Ньуолдьаҕай уол уолан уолоҕо ити Стас буоллун, Настя Алексеева буоллун, Вера Цыпандина буоллун, кинилэр отой этэргэ дылы бэйэлэрин дьыалаларыгар күүстээх булахтара дьэ үөрэхтээх аналлаах дьоннорун олору кытары тэҥҥэ сылдьан оннук дьон дьэ хайдах анаалаахтар эбитий хайдах ис туруктаахтар эбитий турукка хайдах киирэллэр эбитий киһи көрөн үчүгэй баҕайытык үөрэнэр эбит. Олус үчүгэй, Никита махтанабын, Полиналаах Никита эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт уонна Станиславка тылы биэрэбит. Дьэ иккис түһүмэхпит түмүктэннэ. Бастакы иккис түһүмэх түмүгүнэн биһиги икки кыттааччыбыт дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан туруохтара диэммит эрдэ этиллибитэ. Ол курдук, дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан икки түһүмэх тухары хаамай кыра бааллаахтар Эрик Егоров итиэннэ Сандара Слепцова бу күрэстэн туорууллар. Ол эрэн кинилэргэ санааны түһэрбэттэригэр баҕарабыт. Бу түмүктүүр биэтэккэ тиийэн тиксэн кэлбиттэрэ. Бу бүтүн Саха сирэ көрөн олордоҕуна олоҥхолоон, ыллаан-туойан барбыттара эмиэ туспа ураты кыайыы буолар диэн биһиги бик тирэхтээхтик этэбит. Уонна төкүндү көрөөччүлэр биһиги биэриибитин ылбаҕай ырыалар киэргэтэллэр. Ол курдук Инна Донская Даяна толоруутугар Өбүгэ хомуһа диэн ырыаны истиэххэйиҥ. Ол кэннэ биһиги түмүктүүр үһүс түһүмэхпитигэр киириэхпит. Хомустан кутуллар дорҕоҥҥо истэбин омугум саҥатын ханна да буолларбын оччоҕо билэбин мин дьиҥнээх сахабын хорсуннук хотойдуу көтөрү кынаппын өрө сапсынабын хомойум хоргутум сүтэри хомуһум охсуллан ылланна чуҥкунур чуҥкунур доргутан уһугунна минабын хомуһам чуҥкуйбут үс куппун долгутан тоҕунна дьүһүйэр алыптаах тойугам Харахтан көрбөтөх өбүгэм Харайан халларбыт үгэһин Харыстыыр хомуспун ыламмын Харынах тыастары таһардым Айылҕам кэпсэтэр дорҕоонун Аан бастаан өйдөөбүт курдукпун Үрдүккэ күөрэйэн тахсаммын Хомуһум охсуллан ылланна Чуҥкунур, чуҥкунур Доргутан уһугунна минабым Хомуһам Чуҥкуйбут үс куппун Долгутан толунна Дьүһүйэр алыптаах тойугам. Чуҥкунур, чуҥкунур, доргутан уһугунна минабын хомуһам. Чуҥкуйбут үс куппун долгутан тоһунна дьүһүйэр алыптаах тойугам. Чуҥкунур, чуҥкунур, чуҥкунур доргутан. Чуҥкуйбут үс куппун долгутан тоһунна дьүһүйэр алыптаах тойугам. Дьэ күндү көрөөччүлэр, тоҕус көстөөх сиртэн дуораһын иһиллэр дорҕоонноох тойуктаахтар устар ууну сомоҕолуур уран тыллаах биһиги кыттааччыларбыт түмүктүүр үһүс түһүмэхпит кыттааччылара бу эһиги иннигитигэр олороллор. Бу иннинэ биһиги икки кыттааччыбыт хомойуох иһин туораабыта. Билигин буоллаҕына эмиэ утары-таары киирсэн баатыл хоһуйсуу буолуоҕа. Бу мантан булугас өйдөөхтөр, өркөн өйдөөхтөр ханыыр санаалаах сайдама 500 тыһыынча уу хаччыннан наҕараадаланыаҕа. Дэрэ иккис миэстэ 100 тыһыынча итиэннэ. Олоҥхо кэскилэ диэн 500 тыһыынча 5 тыһыынча уу хаччынан наҕараадаланы. Дьэ, кыайыылаах ааттан билэр түмүк чааспыт чугаһаатар чугаһаан иһэр. Билигин биэриэбит өссө киирсиитэ тыҥааһыннаах, долгутуулаах буолан биһи эһиэхэ түһүмэхтэри биэрэбит, түгэннэри, олохтон олоххо буолар түгэннэри. Ол ону өйдөөн истэн тураҥҥыт эһиги хоһуйуохтааххыт. Олоҥхо олук тылларынан дарбатыыны, ойуулааһыны сиһилии тэҥнээн хоһуйан көрүү ньыматынан Сәпте. Ол курдук олоҥхо олук тылларынан бу билиҥҥи үйэҕэ буола турар бириэмэҕэ сүрбэ биирис үйэ ыһыаҕын хайдах курдук булары бара туймаада ыһыаҕын ону таһынан олоҥхо ыһыаҕын кэрийэн ыалдьыттаан ыытыллар ньыматын көрөрбүт буолуохтааххыт түһүмэхтэрин ону барытын олоҥхо тылынан ойуулаан хайдах курдук дьэ хоһуйар уус тылгытын эһиги көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэхтээх. Оннук. Сүүрүктээх Өлүөнэ эбэ хотун хаҥас халдьаайытыгар нэлэһийэ хотуйан, арыгынан аллаһатара сөкөй хоттоох алыс киэҥ-куоҥ Туймаада эбэ хочотун ытык сирэ килбэйэр киинигэр хабыллар хаба ортотугар туох буола турар диэммин уҥуоргу соҕон одуулаан көртүм. Кыыс кэрэ дьахталлар хуухайдаан наарта, хиэхайдаан наарыта Суһалдьыыр суһуохтарын субурутан, кэрэн өрөмөссүннэрин сүкү-сүкү тупсары киэргэтэн, оһуохай тэбэһит дьаллар эбит. Өссө үөстиэки өндөс гынан көртүм. Икки хара туран буорга икки өҥүрүмөрө оҕустар сүүллэрэ киирэн хара туран буорга өттүктэһэ-өттүктэһэ харсаллар таһа сылдьалларын курдук даадар хара тустууктар күөн көрсө күрэс былдьаа сылдьаллар эбит. Өссө үөстиэки өндөс гынан көртүм. Хатыҥ мас курдук хатыллаҕас харалаах суул тиит курдук сулуллубут суккуллан суут сотолоох биэс плас биэкэр бииллээх үс плас өрүттүктээх аҕыс плас тараҕар сарнаах кус быһыйдар ат бөҕөлөр мадьынылар күн көрсө күрэс былдьаһа аат ааттаһа сурах сураһа сылдьаллар эбит. Маннык бэйэлээх үтүө дойду боромуннаах олоҥхом хайдах олорору ебитий диэммин үөһэ үрдүк диэмиҥэ халлаантан өрөйөн-чөрөйөн көрбүтүм. Орто туруу бараан ийэ дойдубар олоҥхолоох омуннаах олоҥхом үһүс эргииригэр тиийэннэр Кэбээ сүрбэ биирис үйэм сүрбэ алтыс сылыгар Кэбээйи улууһугар олоҥхо ыһыаҕын тэрийээри сылдьаллар эбиттэр. Дьэ маннык бэйэлээх Кэбээйи улууһун түһүлгэтигэр хайдах түһүлгэтин хайдах олохтообуттара эбитий диэммин эргитэ бата баттаан эргиччи көрөн турбутум. Орулуур ортотугар кыһыл көмүс киистэлээх, аалыы көмүс өҥнөөх Туос хара хатырыктаах аал кудук мас үүнэн үрдээн тахсыбыт эбит. Бу той саар булгунньах уу дьулайан одуулаабытым. Сиртэн ситии саҕас тимнээх, аҕыс халлаантан сап-саҕа тардылыктаах, аҕыс иилээх саҕалаах аал лук мас буолан биэрээхтээтэ. Дьэ, ол маһы буллаҕына ууну утары көрөн тураммын хайдах буолар эбитий диэммин хоһуйан көрдөхпүнэ хаманнык буолар эбит. Эбэн биэриэххэ сөп Ойон киһи сытыы быһаҕынан быһыта сынньа таҥнарыта яталаабытын курдук кыһыл көмүс киистэлэрдээх эбит. Хотун дьахтар тэллэҕин быһаҕынан быһыта сынньан таҥнары яталаабытын курдук сэбирдэхтэрдээх эбиттэр. Бу аҕыс иилээх саҕалаах атаан аҕыс иилээх саҕалаах аал маһы аал лук маһым хайдаҕа эбитий диэммин өссө даҕаны чугуйан оннубун булан туран одуур омолоор одуулаан көрбүтүм. Аҕыс салаатыттан аҕыс салаатыттан араҕас сиргэ чаллырҕаччы таммалаан аатах сибиллибэт алаас сыһы күөллэрин арыйбыт эбит. Кыталы кыл болан кыҥкыначчы кыллыы көтө сылдьаммын улуу туймаадам эбэ хотонун уһун урсунун киэҥ киэлитин одуулаан көртүм дуо доҕоттоор аҕыс Иилээх салаах атаҕаркаан татыгаркаан аал айылҕабыт барахсан самаан сайын барахсан кэлэн салаллан кэлэн күөгэл көнөхүнуга дьоллоох ыһыах түһүлгэтигэр олоҥхоһут уолан олоҥхоһут оҕонньор оллоонноон олорон ол дойдуну хоһуйан одуулуу көрүнэр кичиҥнии кэбиспитэ маннык эбит доҕоттоор. Балығым Бынан көрө баттабытым эдэр кэрэ ыччаттар. Биэс кылыс биэкээр бииллээх, үс кылас өрөөрө түктээх, аҕыс кылас дараҕар сарыннаах, күүстээх көрүҥнээх, боҕотөргөмө сүннээх, харахтаах эрэ киһиэхэ көрүөх киһитэ. Бу улуу Туймаада хочотун киэҥ киэлитигэр уруу-тарыы тэрийэр ыһыахтара буолан тиийэн тиксэн кэлбит. Онтон кыс өттүттэн ким эбитий диэннэр одуулаан-дьүүллээн көрбүтүм, көмүс чербас харахпынан дьүөрэлээн көрбүтүм, үүс тиритэ үтүлүктээх, бэдэри тиритэ бэргэһэлээх, ньимбигэнэн охсуллар, тилэҕинэн соһуллар, килбэйэн хара баттахтаах, эттээх, эдэстээх, сыалаах сыҥаахтаах, бэкэлдьийэр бииллээх, ласпалдьыйар сабыылаах, мөтөгөр түөстээх, тэригэр эмиийдээх, хара сык, хара саһыл кутурун хардары тары ханыылаан уус киһи утталаабытын курдук уостардаах. Кылаан ко. Ити курдук күндү көрөөччүлэр биһиги түһүмэхпит уустугурдар уустук буолан иһэр. Оттон эһиги доҕоттор, эмиэ сүтэн симэлийэн хаалбакка, баһыттара ханаага кустарбакка эмиэ хабыта хаҥарангыт эбэн өссө даҕаны ыллаан туйан ириэххитин сөп. Ол курдук биһиги халгыы ити ыһыахпыт ыһылынна. Оттон бу ыһыахпытыгар ким баар эбитий? Онуоха буллаҕына сүрбэ биирис үйэ уот уһуутаакыта бу ыһыахха баппатах хара майгытын дьор хоһуйан иһитиннэр арайтал. Эйиэхэ тылы биэрэбит. Дьэ, бу үтүө бэйэлээх үтүө дойдуга үрдүк үөрүү буолбут, үрдүк үөрүү буолбут саамал кымыс иһиллибит, мааны кырдалары кыталыктар сэгэстэһэн кыҥкынаһаллыы сырыттахтара, сырыттахтарына, олоҥхоһут оҕонньор онолута олордоҕуна, дьэ, Аллараа дойду ааттааҕа балык миинин курдук бадьык-будьук сырдык таабыспата бачаах курдук барык-сорук дойду. Аллар ааттааҕа абааһы уолана собу курдук диэн ыһа-тоҕо кинилэри ыллыы туойа сылдьыбыта эбитэ. Дьэ көрдөм аны, дьэ саха бэртэрэ, Дьэ, бу дойдуга ыллаан туойан үҥкүүлээн битийэн үөрэ-көтө сылдьыбыт буола-буолалар. Дьэ, мин эһигини дьэ алдьатыам өрүөм өрүөм Диэтэ, онуоха туран буоллаҕына, бу үрдүк бу дойдуга үрдүк үөрүүлээх ыһыахха туллаабыт тиис сотолоох, хастаабыт тиит харалаа, уолах тиит олуктаа, бэйэр тиит бэгэччэктээх, дьэ, дьэбириэддин бэргэн, бу үрдүк маанылаах тыллаах түһүлгэни харыстыыр инниттэн собо курдук диэн ыллыы туойуһар. Кыртык тохтуох қойың. Бэйэ-бэйэҕэ эми ол да боллар убаастабыл диэн баар булуохтаах тоҕоттор. Ким эрэ баһайтарбыт буоллаҕына өчөһөн алаам оҕус курдук киирэ турбакка ари ханнара наҕарыйан бэйэҕит көрөн бу холобура ыллыы турар киһи халгын ыла олорор кэмигэр эмиэ быһыта киирдэхтэринэ тохтоон да хаалыахха сөп. Бу курдук эмиэ эпиккэ дылы үөр хопто түһэн олорорун курдук буолбакка халгыттан айаннаан иһэр буллахпыт дьэ. Дьэ халгы бу сүбэ биирис үйэ уот уһуута кыта кэлэн ыллаан туойан баппат майгытын көрдөрөн иһитинэн барбытын кэнниттэн биллэн турар айыы боотурдара эмиэ оччолоо көрөн туран сөбүлээбэттэр онно Айыы Боотура Полина туох диэх быбытый? Дьэ, очолооҕу истэн туран Айыы бухатыыра Дьулусханнаах Дьулуо Маанхаллаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа хара аттаах Дьулуруйар Ньургун Боотура бургу кыыһырар хаана киирэн киил мас курдук кинэччи таттаран баран хатан мас курдук ханаччы таттаран баран сүүһүн хаана сүүрэлии оонньообут муннун хаана бууралыы оонньообут уонна хаманнык диэн хаҥалаах буола турбут. Дьэ-бо, дьэ-бо, дьэ нойон богодо, эн диэтэх киинэ умса урамын уодьугаҥын тыырыгым. Алдьархай бөҕөнөн аматыйбыт аллараа дойду ааттаахтарын биһиги дьоммут өлөрөн-өһөрөн өрөгөйдөөтүлэр. Дьэ ол кэнниттэн биһиги киһибит бу өрөгөйдөөх үөрүүгэ сырдык ыһыахха аналлаах кыыһын хоойго сытар холоонноох доҕорун тэллэххэ сытар тэҥнээх доҕорун булан ылан дьэ дойдуларын диэки аянны турбуттара кинилэр обургулар дьиэ-уот туттар хара тыаҕа хааман тахсаннар хайдар саастаан тэбэруктаан суорун суодун струстаан оҥорон туранна дьиэ-уот маһа тэриммиттэр эбит кинилэр обургулар дьиэлэрин уоттарын иһэ ырыаһыт ыстакааннаах буолбут тойуктаах чороонноох буолбут мэнэрик мэһэмээннээх буолбут ээх тиирэттиирдээх буолбут ноо диир туой иһиттээх буолбут эбит Үөрэх билии аргыстаах 21 сүйэм 25 бухатыы 25 сылыгар айыы бухатыыра туох ханнык тутулуктаах ханнык хайдах көрүннээх эбитий диэммин балаҕаннаах дьиэ сабылан багдаллан тураммын дьүрэлээн көрбүтүм маннык эбит доҕоттоор. Сөрү тутар сөмүйэлээх, эриэ тутар эрбэхтээх, сөрү эриэ тутар эрбэхтээх күлү күл курдук төгүрүччү көрбүт харахтаах, төгүрүччү көрбүт харахтаах, уон тиир киирэн тупсоҕойдук оҥоһуллубут оруллу көтөрөн оҕостоох, ох саалаах, тимир көлөлөөх, түөрт көлөһөлөөх, тимир көлөлөөх, Түөрт көлөлөөх тимир көлөлөөх ситии быаҕа саламаны ыйыыр курдук хобу хибит арҕатар сэлэспэ диэн сэлэспэ диэн холбукалаах тэриллээх дьэ дьуллоох Дьокуускай куорат ортотунан тимир килиэ суолунан айаннатан аарыгыран Улуу Туймаада хочотун ыһыаҕар айаннаан аарыгыран иһэр эбит доҕоттоор. Ити ыһыахпыт сүрүнэ бүттэ. Кыйдыбыт хоттубут быһыылаах батта. Дьэ бу оттон бу биһиги эмиэ түһүмэхпит сүрүн ирдэбилиттэн халыйбаппыт. Дьэ, кыайбыт, хоппут бу биһиги айыы боотурбут. Кыайбыт киһи сиринэн дьэ үҥкүү-битии хаалатыгар тиийэн Туйаарыма куону көрсө түһэр. Дьэ уол киһи хайдах бу баччалаах кэрэ куону көрөн, ымсыыран, ыллыыр, туойар хоһуйар эбитий? Тоҕус була сыһыахтаах туйаарыма куо кыыс оҕону көрөн биһиги киһибит нохтолоох тойон сүрэҕэ долгуйан хайдах кинини кытары билсиһэбин диэн толкуйдуу туран дьонтон туран доҕоттоор тоҥолохтон тутуһар тарбахтартан тардыһар өттүктэртэн өйөнсөр оһуокайдыыр оонньуутугар ойон киирэн кинини туйа тоҕус була суһуохтаах туйаарыма куо кыыс оҕону илиититтэн сиэтэн ылан хараҕынан хайгыы көрөн сүрэҕинэн сөбүлүү көрөн Оо, хайдаан унаарта, хайдаан эҥээртэ сыттан биһи киһибит айыы бухатыыра туйааныма куну сиэтэн ылан, тахсар саһарҕан араас аҕатыгар хааман илдьэ бара турда. Аабаран иһэрэн отуй зулуруйар Ньургун Боотур ол дойдуну бэлэхтиэх буолан, бу дойдуну уунуох буолан, хуллаабыт ырытаманнык буолан биэрбит эбитэ үһү. Дьон үтүөкэннээх бэйэҕэр үлгэр суунылан биэриэм Тыманньат курдук көрбүт, алаччы көрбүт, кыыс киэнэ кырасыабайа, эйиэхэ үрдүк аккар. Койго сытар холонох доҕор буолуом, тэллэххэ сытар тэҥнээх буолуом. Дьэ, оҕо уруута төрөтөн дьоллоох соргулаах буолуохпут. Манна туойбут. Омоллоон олоҕо диэн олонно олоҥхоломмут, олоҥхолоон олоҥхото диэн олонно хоһуллубут. Дьэ курдук туйаарыма куо барахсан алтан алтан харчы курдук адыс халқай харахтарынан кылап-калап көрөн туйаарыма куоҕа субу курда дурудуйар ньургун боотурга тойукпут туойбут тойуга эрэннэрбит эрэннэритэ маннык буолан биэрбит эбитэ үһү. Дьулуруйар Ньургун Ботор Дьэкис оҕо буолан айыллан түһэммин Эн курдук киһини харахпынан хайгыы көрдөҕүм. Бэт да бэт. Төттөн хаамайбыт, олоҥхобут, олохпут сүрүнэ, суолтата бу биһиги айыы дьоммут ыраас, сырдык тапталлара дьэ бу иэйэн-куойан имэҥирэн хаха удьуорун төрдө ууһа буолар. Ярэ дьулуруйар Ньургун Боотур көҕүйбүтүн омунугар көҕүйбүтүн омунугар ис таҥас диэн иҥдибэтэ аллараа таҥас диэн аахайбата хабан ылан атах диэки аҥартлаан турда. Уолаттар кыргыттар көрөн көҕүйөхтөрө диэн хаппахчыларын аҕанчалар кынаһаптар уотторун умуруордулар аллара таҥастарын ахан устан кэстилэр үөһэ таҥастарын үдэридилэр. Ньургун Боотур обургу көҕүйбүтүн омунугар көхсүн хаҕана куурда сүлэҕэ сэрибирээтэ өрө өрөһүтүгэр тарайар тарахатыгар кытта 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 кыыһын тардынан кээстэ, дьиитиэҕэр аһатыгар хаан киирэн ханаччытаттаран өрөһүтүн диэки көрө көрөн таҕыста. Тутум түүлээх сириттэн туппалаан көрдө наадалаах сириттэн имирийбэхтээтэ. Айыытын артыгын дайны тылыан баҕартаалаата. Тоҕус була суохтаах туналҕаннаах ньурдаах туйаарыма куо тапталлаах доҕорун тарайар тараһатыгар өрөһүтүгэр тардынан кэбистэ. Дьэ уонна кинилэр диэтэх дьон сыл устата сылласпатах биэс сыллаахтан билсибэтэх курдук омуннаахтык оонньоон бардылар. Оонньообут омуннарыгар үс хаамыылаах уон хаамыылаах оруна баа курдук бахчана соҕу курдук чохчоҥноото. Турар маһат тура сириттэн саҕарыйда ытаһата тулунна туората хамнаата. Дьэ ити кэнниттэн Ньургун Боотур отук Уос буолан ботоҥноото, хас буолан хатаҥнаата, биир хонон биир ыйданна, икки хонон икки ыйданна, үс хонон үс ыйданна. Дьон маннык бэйэлээх үтүө ыһыахтан аан ийэ дойдубутугар алаһа дьиэбитигэр аал уоппутугар барыахха дуу дии оҕолор дии санааннар аналлаах тимир көлөлөрүн мэҥэстэ олороннор аан ыалларыгар тиийэн кэлэллэр алаһа дьиэлэригэр киирэннэр аал уоттарын оттоннор кинилэр диэтэ дьон кэлтэрбэт кэскиллээх быстыбат быйаҥнаах байым-тайым олохтоох киһи-сүөһү буоланнар саргылаах саха төрдүн сайыннарбыттара эбит. Олоҥхо буолан баран омуннаах буолар, сэһэн буолан баран эбиилээх буолар. Кыыс кылаарытта, кыыс кыыс куобут тоҕус ый тоҕус хонуга буолан хотун талыыта киирэн, кыыс талыыта киирэн суратын иҥиэрэ хаамтарбат хамнаппаккын такыччытардыалаата. Туйаарыҥа куо барахсан дьэ хатакыччытардылаата ынчыгар ааттан әлгэтэ элбээтэ Ньургун Боотурга субу курдук диэн тойуктаах ырыалаах буолалар эбитэ үһү. Дьэ ол курдук урааҥхайтан уонунан ордон киһиттэн кириһинэн хамыйан дьэ саха төрдө ууһаан тэнийэн олорбуттара эбитэ үһү диэммит биһиги бу түһүмэхпитин түмүктүөххэйиҥ. Онно. Дьэ уонна дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэххэйиҥ бу түһүмэх туһунан. Хаамай табыллыбатах түһүмэх буолла. Эһии бу Дьулуруйан Ньургун Боотуру кэпсиигит батта. Онно Туйаарма Куо кимиэхэ эргэ тахсарый? Ньургун Боотур кими ойох ыларый? Хөп диэн. Эһии буоллаҕына бугатын төттөрү өттүгэр туойан баллыгыт. Атын Ньургун Боотур. Атын Ньургун Боотуру айаммыт. Эһии бэйэҕит бу билии Та быатын атынга киирэн хааллыгыт. Дьигинэ эттэхпинэ бу Былатыан Ойуунскайбытын бу бүгүн биһи эһиэхэҕэ араас тылынан, араас омук тылынан ыллатан, туайтаран барбыппыт этэ дии. Ол гынан баран, холобурун бу манна эһии үрдээх үчүгэй баҕайытык ити туохпут бүттэ. Оһуохай саҕаланна. Оһуохай саҕаламмытыгар арай Ньургун Боотур бу инитин Үрүҥ уоланы киллэрэн ол ону оһуохайлаппыта эбитэ бааллар. Уонна дьэ эһиги дьолгут туһугар мин маннык бу бука барытын кыайдым, хоттум диэн эппитэ эбитэ буоллар. Букатын айас үчүгэй түһүмэх буолуо этэ. Эһи буоллаана букатын тиэрэ эргитэн таһаардыгыт. Дьэ уонна хоонньоһуннаран, хайаан, дьэ бу мантыгабыт букатын дьэ туохпут олоҥхобут туга ырыата ыраата хаалла. Дьэ, хайтахтан диэбит иһин син толору хатаатыгыт диэххэ, уус тылгыт айас бэйэҕитигэр баар эбит, ырыаҕыт тойуккут бэйэҕитигэр баар эбит. Ол кэлэн баран эһиги ити олоҥхону тугу толороргутун хэпти ис сүрэххитинэн өйдөөн-дьүүллээн ол онтугаҕытын толоруу этигит буолла. Тимин этэрим итинник. Мин санаабар оттон бу түөрт кыттааччы бары кыра хаастарыттан утумнаахтык дьарыктанар толорооччулар буолаллар. Онуттан бу түһүмэххэ бэйэлэрин санааларын тута быһаарынан, тута маннык торумнаан көрөн, тута хоһуйан, бэйэлэрин санааларын тиэртэхтэрэ дии. Ол гынан баран, холобура, туох Үчүгэйдик өйдөөн, били ыгылыйыы баар быһылаах, хайаан мин киирэн толоруохтаахпын диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына, холобура, олоҥхо сюжетынан бу маннык туохтаан ити Валентин Гаврильевич эппитин курдук туох олоҥхо ис хоһооно туохтаан арыллыбата диэбит курдук. Ото били буккуллан хаалла. Сөп. Ол мен ханаабар үрдээх кэрэхсэбиллээх сонун бу түһүмэх буолла. Бары даҕаны бииртэн биир дьиҥэр кыахтаах, бэлэмнээх ыччаткыт Онно тута били киирэн этинэ охсуу манна үчүгэй көстөр, өссө хос-хос этинэн манна ороҕор кус-хас курдук биһи кыайан истибэт курдук туруктарбыт эмиэ буолуталаан аастылар. Онно бу манна буоллаҕына хүрбэ биири сүүйэ киһитэ бу Туймаада ыһыаҕар хүрбэ бири сүүйэ бухатыыра бу хүрбэ бири сүүйэ Туйаарма куотун көрсүүтүн эһиги кэпсээтигиттии биир биир эр биир ол гынан баран итиннэ бу Валентин Гаврильевич уонна Лена Николаевна эппиттэрэ оруннаах. Итиннэ бу биир классическай олоҥхолорбут сюжеттарын инникитин холобура ата логический метод куйдаан тидик киллэриэххэ наада диэн. Сөп. Махтанабын Дьүлүр сүбэҕэ биир бэйэм эттэххэ бу манна студия олуһун диэн тыҥааһыннаах киирсии буолан ааста диэхпин баарыбын. Олоҥхоһуттар бэйэлэрин эйгэлэригэр инструкторы киирэн дьэ маннык хобоҕой тыаллаах олоҥхо олук тылларынан саҥарааһын дьү маннык дьүһүйээһин һуҥ маннык курдук буолар диэн ис бэйэбэр олороммун олуһун диэн астынным. Онон оттон күндү көрөөччүлэр эмиэ астыммыккыт була онно билигин биһиги ылбаҕай ырыалары истиэххэй. Дьиэлэри биитистэрэ дьэрэкэйэ түстүлэр, тыаларбыт быстара тырымны күллүлэр, илии уоттара. Үмүт үтүө күнүнэн чэ быһа эфиргэ биһиги түмүктүүр эфирбытыгар турабыт Олоҥхо Баатыл түмүктэннэ онтон муҥутуур кыайыылаах ким буоларын биһиги дьэ билигин билиэхпит. Дьэ долгуйа күүппүт бу алтынньы ыйы быһа айымньылаах олоҥхо аартыгынан айаннаан хэтинньэ маҥнайгы күнүгэр дьэ кылаан кыайыылаах итиэннэ көрөөччү биһирэбилэ олоҥхо кэскилэ диэн анал аат кыайыылаахтарын биһиги долгуйа кэтэһэбит. Билигин оннаттан түмүк санааны дьүүллүүр сүбэттэн истиэххэйиҥ. Баһаалыста. Бу бүгүҥҥү биэрии түмүгүнэн. Олоҥхо Олоҥхо дьоро түһүлгэтинэн күндү сахабыт дьоно эргэтэ. Бүгүн үрдээх долгутуулаах күн киэһэ үүннэ. Ол курдук бүгүҥҥү киэһэ оттон бу аныгы кэм сиэринэн үрдээх сэргэх түһүмэхтэр ыытылыннылар. Ол курдук бастакыта тылбаас диэн. Тылбаас диэн үрдээх улуу дьыала буолла дии, улахан дьыала. Онон бу тылбаас көмөтүнэн биһиги атын омуктар нэһилиэстибэлэрин билсэбит уонна бэйэбит нэһилиэстибэбитин атын омуктарга билиһиннэрэбит. Ол курдук оттон олох суох буолан хаалбыт омуктар нэһилиэстибэлэрин биһи тылбаас көмөтүнэн эмиэ билсэр кыахтаахпыт. Холобурун бу Гильгамеш диэн адьас түҥ былыргы иккис үйэҕэ олорон ааспыт сир үрдүттэн химэлийбит шумердар эпостара бу кэлин аккааттар, хеттилар тылбаастааннар хаалларбыттарын биһиги күн бүгүн билсэбит. Дьэ, отто уонна бу иккис, үһүс сүһүмэхтэр эмиэ бэйэбит ийэ тылбытынан олоҥхоҕо дьэ бу хоһуйсуу уонна олоҥхону эр биир салҕаан биир аныгы кэм олоҥхотун толоруу үрдэх кэрэхсэбиллээх буолла. Онон дьэ эһиэхэ бука баргытыгар махтал буолуохтун уоннаттан эһиги биһиги олоҥхобут кэскилэ буолаҕыт. Бары да оҕо эрдэххититтэн бу уһуйуллан, такайыллан бу бүгүн биһиги саамай олоҥхоҕо биир дорҕоонноох олоҥхоһуттарбыт эһиги буолаҕыт. Онон дьэ кытаатын айыы тыла ойуу тыла диэн бу соторутааҕыта аҕуон сааһын туолбут Мандар Уус этэр. Ону мин бу холобура Никитаны көрөбүн, ити толороор гыннаҕына олох хараҕын быһа симэн кэбиһэр. Онно арааһата кини били ханна эрэ били ол хартыыналарын көрөрө дуу диэн ботон хонурҕаатым уонна оттон бу кырдьык даҕаны олох өссө дьарыктаннахытына эһиги бу бастаан көннөрү олоҥхоһуттар этип буоллаа дии билигин буллааны биллэр олоҥхоһуттар ахсааннарыгар киириэхтээххит онтон олох профессиональный профессионализмы баһылаабыт дьэ улахан олоҥхоһуттар кэккэлэригэр киирэр туһугар эһиги бу курдук олоҥхо атыгар мэҥэстэн олох кэскиллээхтик, дьоллоохтук айаннаан. Махтанабыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги ылбаҕай ырыалаах, хомуһуннаах, хоһоонноох, киэҥ тойуктаах, дуорааннаах ырыалаах эдэр ыччаттарбыт түмүктүүр түһүмэхтэригэр кыайыылааҕы билэр бириэмэбит тиийэн тиксэн кэллэ. Ол курдук кэскиллээх олоҥхоһут анал ааты туттарарыгар көрдөһөбүт Саха Республикатын үтүөлээх артыыһыгар, норуот ырыаһытыгар, Олоҥхо театрын артыыһыгар Валентин Гаврильевич Исаковка. Үтүө киэһэнэн дьэ бу олоҥхоҕо олус наһаа талааннаах дьоннор, эдэр ыччаттарбыт көрсөннөр бүгүн кинилэр бэйэлэрин баатылларын түмүктээтилэр. Бу түмүк быһыытынан кэскиллээх олоҥхоһут анал аат Олоҥхо баатылга тиксэр Айтал Винокуровка. Айтал Винокуровка. Истиҥ эҕэрдэ, Айтал. Уонна бу туоһа суруга эмиэ туттаран кэбиһиэххэ. Дьэ, Төрдүс төгүлүн ыытыллар Олоҥхо Баатыл кэскиллээх олоҥхоһут анал аат кыайыылааҕа Айтал Винокуров. Өссө төгүл киниэхэ 30 эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Чээрэ, онно биһиги салгыы барабыт. Бу Олоҥхо Баатылга туоһу сурук. Өрөспүүбүлүкэтээҕи телевизионнай күрэх Кэрэмэс олоҥхоһута диэн Полина Гороховаҕа аат иҥэриллэр уонна дьэ киниэхэҕэ бу маны туттаран тураммыт эрэ киниэхэ дьолу-соргуну уонна кырдьык даҕаны баччыкый кэрэчээн кыыс оҕо хайдах даҕаны олус наһаа үчүгэйдик үтүөтүк олоҥхолуу сылдьыа диэн ис сүрэхпиттэн эрэнэн тураммын эрэ бу сибэкки дьөрбөтүн уонна бу анал бириистэрбин туттарарбын көҥүллээн. Истиҥ эҕэрдэ Полинаҕа. Дьэри доҕоттор салгыы баран иһиэххэйин көрөөччү. Дьэри кылаан чыпчаал. Ким буолар эбитий? Ону кылаан чыпчаалаатын итиэннэ 500 тыһыынча туттарарыгар көрдөһөбүт Сергей Васильевич Местниковка Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччытыгар. Баһаалыста. Үтүө киһинэн, үтүө киһинэн ытыктабыллаах Сахабыт сирин бука бары олохтоохторо, үтүө киһинэн ытыктабыллаах кыттааччылар, Олоҥхо Баатыл бырайыак кыттааччылара биир ый кэриҥэ Олоҥхо Баатыл бырайыак түмүктэн ыытыллан түмүктэннэ. Бу төрдүс төгүлүн ыытыллар телевизионнай бырайыак буолар. Бу ый кэриҥэ биһиги кыттааччыларбыт бэйэлэрин талааннарын, тылларын-өстөрүн норуокка, дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөн, иһитиннэрэн таһаардылар уонна эһиэхэ бу биһиги норуоппут сүдү баайын олоҥхону байыппыкытыгар бэйэҕит талааҥҥытын, тылгытын-өскүтүн иһитэрбикитигэр итиҥ-истиҥ эҕэрдэбин тириэрдэбин. Ол курдук бу Олоҥхо Баатыл бырайыак диэн биһиги норуоппут сүдү баайын олоҥхону киэҥ эйгэҕэ таһаарыы, дьон болҕомтотун тардыы буолар. Ол курдук кини бу сыалын-соругун толору ситиһэн бу проект түмүктэннэ диэхпин баҕарабын. Быйыл эмиэ биһи дьонтон сэргэттэн истэбит, хас биирдии элбэх дьон бу күнү кэтэһэллэр, Олоҥхо Баатыл бырайыагы көрөөрүлэр, эһигини хас биирдиигитин ааккытын-суолгутун толору билэллэр уонна эһиэхэ үрдээх элбэх киһи ыалдьыбыта буолуйун биһи саарбахтаабаппыт. Онтон эһиэхэ хас биирдиигитигэр бу бырайыак эбиллиини үтүөнү эрэ аҕалбыта буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэн мин эмиэ бу биир да түһүмэҕи көтүппэккэ көрдүм уонна манныгы түһүмэххэ түһүмэххэ эһиги хайдах этигитий уонна бу түмүктүүр түһүмэххэ хайдаххыт диэн олох атын ураты урат. Онон эһиэхэ туһалаах буолбута диэн биһи саарбахтаабаппыт. Бу курдук эһиги норуоккут баайын олоҥхону эккитигэр хааҥҥытыгар, тылгысыгар, үскүтүгэр иҥэринэн сылдьан сайыннара туруҥ диэн алгыбын. Онтон дьэ бу күрэх булан баран тыҥааһыннаах буолар, күрэх булан бар буолан баран кыайыылаах буолар. Онон мин долгуйан тураммын бүгүн кыайыылааҕы, кылаан кыайыылааҕы иһитиннэриэхпин баҕарабын. Бу быйылгы 2005 сыл Олоҥхо Баатыл күрэх кыайыылааҕынан буолла Никита Айанита. Өрөкүндө доҕоттор, төрдүс төгүлүн ыытыллар Олоҥхо Баатыл муҥутуур кыайыылааҕа Никита Айанитов Үөһээ Бүлүү улууһуттан. Киниэхэ дохсун ытыстыынан өссө төгүл эҕэрдэлээн биэриэхэйиҥ. Бу бэлэх. Дьэ, бу Никитаҕа өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун сыл бастыҥ эдэр ыччат ортолоругар олоҥхону толорооччуга кылаан кыайыылаах аата. Эҕэрдэ. Сөп. Онтон көрөөччү биһирэбилэ анал ааты иҥэрэргэ көрдөһөбүт Олег Олегович Макаровка Саха националь Марковка Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания генеральнай директоригэр. Үтүө киэһэнэн күндү Саха сирин олохтоохторо, үтүө киэһэнэн Олоҥхо Баатыл кыттыылаахтара, убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ, биһи каналбыт биир саамай киэҥ туттар бырайыага Олоҥхо Баатыл төрдүс төгүлүн ыытыллан, олус таһаарыылаахтык түмүктэнэн эрэриттэн биһиги олус астынабыт. Биһи компаниябыт оттон саха тыла, культурата сүппэтин, симэлийбэтин, өссө үүнэн-сайдан истин диэн улахан миссиялаах үлэлиир эбит буоллаҕына, бу бырайыак Ровно ол миссиябытыгар сөп түбэһэр, онон бу бырайыак биһи өссө даҕаны үүнэ-сайда, тупса туруон баҕарабыт. Бу Олоҥхо Баатыл диэн олус уустук күрэх кыттыылаахтарыгар бука барыларыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Кырдьык маннаттан бэйэн күүскэр эрэнэн, бу олоҥхону күүскэ толору баһылаан, манна дьон сэргэ иннигэр кэлэн кыттар олус уустук буолуохтаах. Онон оттон туох баар кыттааччыларга махтанабын, дьүүллүүр сүбэҕэ махтанабын, дьүүллүүр биллэн туран олус уустук. Бүгүҥҥү Олоҥхо баатылын түмүгүнэн оттон бу түөрт кыттааччы дьүүллүүр сүбэ олох тэбис-тэҥ. кэриэтэ бааллары туруордулар. Онуттан бу олох аҕыйахтыы баалынан илин-кэлин түсүһэннэр, бу оттон бастакы иккис, үһүс, төрдүс миэстэ диэҥҥэ араҕыстылар. Онуттан мин бу Марфа Аммосоваҕа туттарабын. Онуттан өссө даҕаны биһиги олоҥхо баатылбытыгар бука бары кыттааччылар кэлэн кыттаарын диэн туран, онно өссө төгүл махтанан тураммын туттарарбын көҥүллээн. Көрөөччү биһирэбилэ анал аат кыайыылааҕа Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Марфа Аммосова киниэхэ дохсун ытыстыганын өссө төгүл ити истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна күндү көрөөччүлэр эһиги күөх экраҥҥа көрөн тураҕыр биһиги кыттааччыларбыт түмүктүүр баалларын. Айтал Винокуров 567, бырастыгының 657. Полина Горохова 620, Никита Аенитов 675, Марфа Аммосова 688. Тети курдук биһиги дьоммут бу алтынньы ый тухары бес биэриини быһа бургунас муоһун курдук эгил-тэгил эрдийэн, эрбии тииһин курдук иннин кэлин түсүһэн, биһиги бүгүҥҥү үтүө түһүлгэбитигэр муҥутуур кыайыылаахтары биллибит кинилэргэ өссө төгүл эҕэрдэлээн биэрэбит уонна олоҥхо түһүлгэлэрэ бу бүгүҥҥэннэн бу түһүлгэннэн түмүктэммэт сэтинньи ый олоҥхо ыйа хомус ыйа онон күндү көрөөччүлэр олоҥхо курдук омуннаах өҥ ойуулаах олохтоох буолуҥ диэммит бастыҥ баҕа санаабытын этэбит итиннэ Уоннаттан биһиги олоҥхону таптаан, олоҥхону сэҥээрин, олоҥхону үөрэтин диэн баргытын угуйуохпутун баҕарабыт. Онуттан иилээн-саҕалаан бу бырайыагы ыыттыбыт Станислав Иванов. Василина Шарина Улан, редактор Софья Наумова, режиссер Саймон Сергеев. Аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ диэри! Былыргы дьылым былдьаһыктааҕын быдан анараа өттүгэр урукку дьылым охсуһуулааҕын улаҕаа өттүгэр ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах уолан угуттууруулаах орто туруу дойду диэн ананан айыллыбыта эбитэ үһү.